Nan zaten cibai, ka hmin cu Zilthli Thluai si. Tuizan ah hnaṭuannak hmun ih kan hrial dingmi pathum timi thawn hlawm awknak kan nei ding. A pakhatnak ah cun hmun pakhat ah hna reipi kan ṭuan asilole midang pakhatkhat thawn hna kan ṭuan tlang ih kan hnaṭuan tlangnak hi a rei tuk zo. Cun mi kut hnuai ah kan ṭuan asile cu hi kan boss hrangih kan hnaṭuannak hi a rei tuk zo. A si hmanah ziangtlukin hna kan ṭuan tlangnak a rei zo a si khal le kan hnaṭuanpi, kan boss pawl kha, ti kan hnaṭuan tlangmi minung pawl kha ziangtik hmanah khan rualpi vekin kan be lo ding, rualpi vek ih pawlkom khal kan tum lo ding. Ziangahtile kan boss pawl cu kan rualpi an si lo. Cuvekin kan hnaṭuan tlangmi pawl tla kha kan rualpi an si lo. Curuangah khan rualpi vek ih biak kha ziangtik hmanah kan tum lo ding a si. Cun, a pahnihnak ah cun kan hnaṭuanpi pawl, kanmah thawi bangranmi pawl, kan hnuai minung tla an si men thei. Cuvek pawl kha ziangtik hmanah an ṭha tuk a si khalah, an ṭha tuk a si hmanah, asilole an nun a nem tuk a si hmanah, in theithiam tuk a si hmanah, ziangtik hmanah rualpi vek ih nel, rualpi vek ih biak, rualpi vek ih pawlkom kan tum lo ding a si. Kan pehpar awk dan kha rualpi vek a si lo. Ziangahtile kan boss pawl khal, kan hnaṭuan tlangmi pawl khal rualpi an si lo. Rualpi vek ih kan pawlkom tum le cu a dik lo tlangpi a si. Cumi hnakin pehtlaih awknak ṭha sawn cu ziangha a si ti ahcun kan hna kha a tikcu khel te ah a ṭha bik. Cuihsin a tikcu khel ih ṭheh kan tum ding ih a ṭha bik in ṭheh kan tum ding a si. Hna thawn pehpar awk in cu rualpi timi pehpar awknak kha cumi hnakin a tikcu te ih a ṭha bik ih hnaṭuan ṭheh ringring kha pehtlaih awknak ṭha bik a si. Cun a pathumnak ah cu thuthup kan kilkhawi thei ding a si. Ziangahtile kan hnaṭuan tlangnak a rei deuhdeuh tikah, asilole minung a tam deuhdeuh tikah, kan sinak a sang deuhdeuh tikah, ti thuthup pawl kha kan hnenah a um. Cumi tikah mi ih thu in ra sim tikah khan thuthup kilkhawi theitu si kan zuam ding a si. Mi pakhat in an remcan lonak in ra simnak pawl maw, in rinsan ruangih in ra ruah tla a si men thei, an ra phunciar tla a si men thei, ziang a si khal le thuthup kilkhawi theitu kan si lo ahcun hnaṭuannak hmunah mi ih rinsanmi khal kan si thei dah lo ding ih sumpai lam zawng khal in tu ai lak lut tam deuhdeuh timi cu a cang thei lo si. Cun kan sinak khal a sang deuhdeuh thei lo ding ih, cumi a si lo le khon mi ih zohman ih rinsanmi khal kan si lo ding. Curuangah thuthup kilkhawi theitu si hi kan zuam ringring ding a si. Cun kan sinak a sang deuhdeuh tla ahcun voi tampi caan ah boss pawl khan an remcan lonak pawl an ra lo ruah ding. Cumi tikah, ai, kan boss hi ka rak ruah dan vek si ual lo. Asilole hruaitu pawl khan an remcan lonak pawl kha an lo ruah tikah, ai, anih hi a rak tawk zet hmang ka ti, cuvek maimai tla maw si a rak ngaih lo ti ih khati vek lam zawng kha si loin thuthup kilkhawi theitu si rori, ziangtluk ih tam thuthup ha kan kilkhawi thei timi kha a thupi a si. Curuangah, kan khaikhawm sal a si le hnaṭuannak ah kum khat hnu kum khat kan sinak sang kan duh a si le, cun asilole sumpai lak luh tam thei vivo kan duh a si le, cun mi tampi rinsanmi hruaitu ṭha si kan duh a si ahcun himi pathum hi kan kilkhawi tengteng a ṭul si. A pakhatnak ahcun kan boss pawl asilole kan hnaṭuanpi ti kanmah hnak ih upa pawl, khami pawl kha ziangtluk kan hnaṭuannak a rei a si khal le rualpi vek ih biak kan tum lo ding. Cu hnakin a tikcu khel te ah hna ṭheh ko ih ṭuan ṭheh kan zuam ringring ding. A pahnihnak ah kanmah thawi bangranmi, kanmah thawi hnuai lam minung pawl, asilole kanmah thawi a pehpar awmi pawl kha hna thawn pehpar a si ahcun ziangtluk in mi ṭha an si, ziangtluk in mi nunnem an si a si khal le khon rualpi vek ih pehpar pehzom kan tum lo ding, rualpi vek ih pawlkom kan tum lo ding. Cu hnakin hna kha a tikcu khel te ih ṭheh ringring kha kan tum ding ih, a pathumnak ahcun zovek minung thawn kan pawlkom a si khal le thuthup kilkhawitu, thuthup kilkhawi theitu si kha kan zuam ding a si. Lungawi.